E khublei sngi ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk u ya ap ya ki khubor wa phylla ha uni u channel. Ngait o em phi ha pyrdi i chait i khiah. Tæ ne ka sngi, ki khubor wa kwah o pynsniaw cha phi toh ki khubor wa phylla haduh katæ katæ wa em uwi u bru u wa thiah haduh 300 sngi ha ka chisnem. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, sniawbha ya subscribe ya uni u channel, wei ngat ha utu bell wa em heitu khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor, wei le u man phi kiwa nyngkong u yoh ya ki khubor mynda upload i heiwan heiwan i por. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Tæ ki paralok waroh, haduh katwon kynta ye phi u thiah ha ka chisngi? Bun sien i thiah i 6-8 kynta. Kiwa thiah bhut tam le thiah ki 11-12 kynta ha ka chisngi. Ym ye wei ym lai khmat hi i le u thiah palat yei tæ. Tangwa myntu ka sngi wan ha kani ka khubor kwah o u pynsniaw lang cha phi waroh wa em uwi u bru u wa na ka chnong Nagaur, Rajasthan, u wa chitom na ka kjut wa phylla wa tip kam ka Axis hypersomnia la 23 snem. Neidaw wa chitom o na kani ka kjut, da thiah o haduh 25 sngi lynter. Iwa mut 600 kynta, da thiah o haduh 600 kynta. Ha ka chisnem lada kheiñ lang i waroh, da thiah o 300 sngi, da ong da ki media report. Kiwa bun hi ki nong India, jooh ya sniaw bha i chaphang u Kumbhakaran, u payu khian yong u Ravan, ha ka Ramayana, u wa jooh thiah haduh 6 bnai lynter. Kamtæ ki bru kiwa jooh thiah bhut, ne kiwa khai thiah slem, jooh chah khut ki kam u Kumbhakaran ha ki paralok, lane ha kiwa ha yung ha sem. Tangwa u Purkharam, u wa sah wa chong ha ka chnong Nagaur ha Rajasthan, hei jingsakhiat da thiah u haduh 300 sngi ha ka chisnem. Lada toh kamwa report ne khana da ki media. Katkam wa ong da ki riewstad ne ki expert, da em 24 kynta ha ka chisngi, toh u pynemkam i ya ka 8 kynta hei wow kamai, 8 kynta hei wow leh ya ki kam yong i de, 8 kynta wan yow thiah. Namo iwa ong ki da ka ktien phareng, 8 hours for professional work, 8 hours for personal work, and 8 hours for sleeping. Iwa mut, yow yoh ya ka met wa chait wa khiah, emkam u thiah i 8 kynta ha ka chisngi. Katkam wa ong da ki riewstad namo ki expert. U Purkharam da thiah u 25 sngi lynter, iwa mut lada ym kut ka 25 sngi, ym ye u u khai. Wei ini da jia neidaw wa yoh u ya ka kjut wa phylla la 23 snem. Uni u bru da em u la 42 snem yrta, u wa da kjut na ka kjut wa phylla wa tip kam ka Axis hypersomnia, kawa pynman ya u u thiah u 25 sngi lynter, da ong da ki media. Da em u ya kani ka kjut la 23 snem, wei da ktah ko yei jingim ne i rukom im i yong u. Neidaw wa em u ya kani ka jait kjut, ym hoi u li kreh li khih u cheiwon cheiwon leh. Kamtæ da buh ki da ka dukan khian ha yung, itæ leh da yoh u u wai ya kani ka dukan duh 5 sngi hi ha ka chi bnai. Neibhah 25 sngi da thiah bait u. Ha dukan leh heipor wa chong dai u, da bun wa thiah u. Wei man i, iwa eh wow pynkha ya u na iwa thiah, kat wa ym pu kut ka 25 sngi. Kiwa ha yung ha sem yong u, jooh li thoh dawai bha ki ya u, wei da ong ki leh wa mynchwa jooh thiah u 15 kynta ha ka chisngi. Hadien kattu katni snem wan, da ku i por thiah u da i kynta. Hadien neitæ wan da ku da ki sngi. Wei katni da jur kani ka kjut u, da thiah u da ki 20 cha ki 25 sngi lynter ha ka chi bnai. Kat wa kjut u kamni, heipor wa thiah u, kiwa ha yung ha sem yong u, toh u em bait ki ha yung. Yow pait yow yoo ya u heipor wa thiah u. Wei wow pynsum pynsait u e bam e dih ya u heipor wa thiah u. Wei da ong u leh, wa heipor wa thiah slem u, da sniaw tlot sniaw ngiah i doh i phad u, wei da kjut leh i khlieh yong u. Ki media da ong chuh chuh ki, wa ka kurim yong u kawa tip pyrtuit kam ka Lichmi Devi, wa ka bei yong oo kawa tip pyrtuit kam ka Kanwari Devi, da yoo luti ki, wei da ngait skhem kiwa daw chait oo na kani ka kjut, khnang wa yow ye oo u im kam kiwi ki bru kam ha ki por nachwa. Ish hadooh katwon sñiaw phalan de, u bam leh hawa thiah, u sum leh hawa thiah, u lai paiñkhana leh hawa thiah. Tæ to hap u hun hi i katkam wa da kam. Iwa u Blai Kynrad u emlang wa oo, yow smat chait oo na kani ka kjut, khnang wa yow suk ka kurim wa ka bei yong oo. Tæ dooh kini donhi, e khublei ya phi waroh, sñiawbha ham dam u ya subscribe ya uni u channel, khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa phylla. Tæ dooh kini donhi, khublei chiboon, chi hajar ngooh, sngi wa suk u kmen ya phi waroh.